närviline mäng, kaks lihtsat eksimust, kas mehed said aru, et mängivad täna tiitlile? Meil on kindlasti aru, et sellel on meid küsimust, et, aga jah, et kaks niisugust standardolukorrast lihtsalt eksimust ja kaks väravat, et noh, niisugusel, ütleme, Eesti tipptasemel ei saa niisugust asja lubada endale, et kõik tuleb mängida korrektselt lõpuni ja oleks olnud hoopis teine tera. Kas mängu tulemus lõpudelpuks juba öelda oli õiglane? Natuke oli rohkem võimalusi Kaljul. No, mängu tulemus, kui nad olid kaks väravat ja me leime ühe, siis mängu tulemus on õiglane, et selles suhtes. Loomulikult oli meil võimalusi ka kümnekesi lüüa veel see viigi värav, aga noh, seekord ei saanud sellega hakkama, et noh, eks tulevad järgmised mängud ja peame sellega hakkama saama. Jalgpallisõrvale läks tabeliseis palju huvitavamaks, peatreeneril vist närvilisemaks. Ei muidugi, eks me tegime oma elu palju keerulisemaks, et selles suhtes aga jalgpallisõbrale jah, tore, et teil huvitavaks läks, aga eks me peame oma tööd edasi tegema. Mis see järgmise nädala mäng tuleb, kas tuleb samamoodi lahtine või tuleb mõelda, et sealt kindlasti ei saa endale enam kaotust lubada? Noh, kõigepealt me peame ära käima nädalavahelisel Narvas, et seal tuleb raske mäng, et siis hakkame mõtlema, mis siin selle Nõmme Kaljuga teha.